Aduh, zaman sekarang nyari kerjaan susah amat ya, susah. Aduh, mana bisnis sama Pak RW orang meledung-meledung ini gua. Orang dapat bagian mulu gua. Di pertama sampai kedua belum dapat ini juga, orang turun-turun. Katanya bisnisnya gagal. Dulu gua tidur bela. Kali baik gua mimpi yang indah-indah, yang enak-enak nih ya. Dikenoplok. Waduh, anak gua sialan. Gua cari-cari kemana-mana, dia enak-enakan tidur di mari. Gua kerjain nih. Ker, hujan ker, ker, ker. Banjir, banjir, tenggelam, tenggelam. Udah, buset, Pak RW gua dikencingin. Lo tidur mulu enak-enakan di mari, oh nyari bisnis sono malah molor lu. Enak banget lu mah, hidup lu. Mana kecut banget ini air kencingnya. Peh, alah. Lah namanya juga RW. Orang bebas, kencing aja di mana aja bebas dong. Bebas sih bebas Pak RW, tapi punya etika tuh orang mah. Udah kalau begini malah saya mau ngundurin diri aja. Oh, bisnis orang pernah meleduk juga, dibayar ora kita ngukur-ngukur tanah. Lah, elah pakai segala marah lu Kir. Orang makir bisnis gedein, jangan ambek lu gede-gedein. Bodo amat lah, orang bisnisnya gue begini, siapa yang mau? Udah saya mau ngundurin diri lah, bodo amat. Ngambek bokir. Salam. Lu dong, tumben. Iya, Ayunya ada, Bu? Ada. Ayo sini duduk. Iya, Bu. Udah duduk dulu situ. Iya, Bu. Aku panggilin. Yuk, ada tamu lo di luar, si Kodok. Temuin sono, jangan dekem bae lu. Ngapain sih? Udah cepetan sono, keluar. Udah iya. Ayo, ngapain lagi sih dia ah? Udah ah. Ngapain sih? Kamu ngapain sih kesini lagi? Aku udah males banget tau gak sih ngeliat muka kamu. Ya aku pengen ngomong sebentar sama kamu. Mau ngomong apa lagi sih? Ih. Dengerin aku dulu ya. Aku tuh mau minta maaf sama kamu. Aku tuh udah beliin bunga buat kamu nih. Kebetulan bunganya kesukaan kamu. Aku gak mau maafin kamu. Lagi juga aku gak bakal mau balikan tau gak sama kamu. Ya udah, ini bunganya terima aja dulu. Kamu ah, udah pulang sana. Kamu kenapa sih, Yang? Dengerin dulu. Gak mau ah. Loh. Ini ada cowok bukannya kusemen. Apa sih itu bumbu dapur? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sada. Mbak, ayo. Ampun Mbak. Ya, ayo kangen banget sama Mbak. Mbak juga kangen banget sama Ayu. Mbak ngapain? Loh. Kamu kenapa sejak ini? Aku nggak apa-apa. Mbak, kita ngobrol dulu. Ya ampun, ini bunga siapa? Loh, kamu harus cerita sama Mbak. Iku opo? Sedih banget. Aku nggak apa-apa, Mbak. Mbak gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Tapi ini ngomong-ngomong ada bunga-bunga siapa? Nggak tahu Loh, dari pacar kamu ya? Enggak, aku udah putus sama dia. Sopo sih, sopo orangnya? Cerita sama Mbak. Sopo? Itu tadi yang keluar dari situ. Mbak nggak ketemu. Oh alah, iku. Kenapa putus? Kamu tuh nggak boleh gitu. Laki-laki udah baik. Bobo bunga gini loh. Harus diterima dengan baik. Ya nggak apa-apa Mbak, aku udah males aja sama dia. Dia tuh udah gak perhatian tau nggak? Ya wes kalau gitu, kamu tenangin hati kamu dulu ya. Iya Mbak, nanti ayo pikirin lagi deh. Jadi kita istirahat dulu ya. Oh iya, kita ke dalam. Ini emak mana ya? Ada di dalam. Gua mah kalau begini apa? Begini kerja begini. Nah, emang lagi pengen nyari gawean, dapet gawean begini. Males gua. Ngikutin dia lagi lah. Wow, bener begini. Petek kali dia mana nih? Ya ada. Baik, usir deh. Tiba-tiba datang bae lu, dari mana nongolnya? Lu ngapain Kir ngedumel bae lu? Kesel banget gue nih. Pak RW, gue harus bayar. Gue pusing amat ini. Nih, gue kencingin nih. Wah, gue geli bener gue. Lu udah kencingin? Kencingin sama Pak RW gue. Gila lagi lu jadi anak gua kagak bener kali lu. Kagak bener apaan, orang gua lagi tidur, ujuk-ujuk dia datang langsung ngencingin gua. Orang sih begitu ya, panutan begitu, coba lu. Lu kan gua bilangin, jangan mau jadi anak buah dia. Lu mah matre sih jadi cowok. Duit be duit dipikirin. Ya habis gua butuh duit, Dok. Gua harus punya duit. Tuh, jualin motor baba gua yuk. Ini? Iya. Emang berapa duit lu lepas? Ya 2.000 be gua mau gua lepas gua mah. Lu diomelin bapak lu, Ra. Ya kalau ketahuan mah gue diomelin. Ya, repot. Tapi kalau seandainya kita jual, lu jangan bilang-bilang jualnya sama gue ya. Aman pokoknya mah. Gue buat bawain duit. Bawain duit siapa? Cewek gue lah. Lu harusnya ngomong-ngomong dulu sama bapak lu. Ntar kalau seandainya lu bapak lu tahu, malah panjang urusannya. Udah lah, jangan ngomong bae lah, jual lah. Heh, Bang Kadut pada ngapain lu? Nih. Nih, dikencingin Pak RW. Emang orang ngencing-ngencingin situ apa? Ngapain dia ngencing-ngencingin gua? Ya kalau lu mah ketahuan muka lu udah kayak comberan. Oh, ya nggak begitu juga kali, Po. Ini motor siapa ini? Jelek bener. Motor kita itu kita mau jual, biarin lah. Jelek ya, juga. Gila, ini mah paling dapat rokok sebatang ini mah dijual begini. Ya. Bu RW, ngomong-ngomong mana ini? Katanya komisi kita mau ditambahin. Kan gua udah bilang laki gua baik kagak pulang-pulang. Hah, gila. Lagi lu. Orang juga saya orang dibayar. Lu bayar itu mah urusan lu sama laki gua. Oh. Lagi lu biasanya udah kayak upil kemana-mana juga ada di hidungnya. Males saya mah sekarang mah udah orang mau sama dia. Lah, orang sopan bener saya kencing-kencingin. Orang mau bini. Emang muka lu tuh kayak comberan. Wajar dikencingin. Udah aku mau nyari laki gua dulu. Udah amat lah. Lu Dok, pokoknya sekarang gua mah mau sama lu baik ya. Pokoknya lu jangan tinggalin gua lagi dah. Emangnya gue cewek? Maksudnya kita bersama-sama sekarang mah. Udah nih sekarang kita meledukin nih bisnis ya. Tapi jangan bilang-bilang baba lo sama gua. Kagak. Ayo udah yuk. Ayo jadi berangkat. Halo. Halo. Sayang Beb. Ih, kamu kemana nggak ada kabar kayak gini? Ya aku nggak sibuk. Iya. Aku lagi arisan. Iya, aku nungguin kabar dari kamu. Sibuk banget sih arisan di mana emang? Kamu lagi di rumah sendirian. Mama papa nggak ada. Aku sih sendiri di rumah ini. Kebetulan mama sama papa lagi berangkat ke Riau kemana? Uang yang kemarin aku kasih itu udah kamu habisin kan? Iya. Itu duit yang dari kamu udah aku habisin. 2 hari ngabisinnya. Habisin berapa hari? 2 hari? Aduh. Kalau bisa kalau aku kirim sekarang langsung habis gitu. Emang nggak apa-apa, kamu kasih langsung aku habisin. Iya. Assalamualaikum. Salam, itu aduh. Rem lo kedengeran banget. Ih, kayak orang susah gitu. Assalamualaikum. Salam. Yalah, Lino, itu rem lu berisik banget kayak orang susah, ngik-ngikan begitu kayak disurut. Ah. Terus itu, ngapain sih lu ah? Sorry, gua susah tangan gua kanan soalnya. Nih teman aneh, anjir. Ntar lu ya. Kamu tamu siapa sih? Iya nih sayang, ada orang susah ke rumah, kamu mau ngapain? Iya, biasalah pengangguran begitu kan emang anclang-anclang doang gawainya. Kemarin kan minjem duit. Siapa sih lagi main sama orang susah deh kamu? Apa sih keperluan apa sih? Hah? Jadi gini bang. Ya taruh dulu. Iya, apa? Makan siang lah, udah jelas nanti juga kita kirimin. Iya. Apa? Enggak jadi begini bang. Bentar dulu ya. Iya, Baby, nanti sore kita ketemu di taman aja ya. Soalnya banyak orang susah di sini. Biasa orang susah tahu sendiri kalau ketemu orang kaya kan, apalagi kalau bukan duit. Ya udah oke, sampai ketemu nanti sore ya. Kita ketemu di taman aja tempat biasa, nanti aku salin, aku mandi. Ya aku kesana sama supir aku, tenang aja. Udah ya. Dadah yang Beb. Yuk. Tolong matiin pencet ini. Ya, kita. Jadi begini bang, gua mau jual motor gua. Oh no, motor lo? Iya, si Jagur. Aduh. Lu tahu sendiri kan gua kemana-mana udah pakai supir, masa gua bawa motor gini derajat gua turun dong. Ya tolong lah bang, lu kan kenal sama gua. Iya, tolong dibantu lah bang. Don't touch me, gak usah pegang-pegang. Tenang aja kalau mau duit mah gampang. Gini aja, kalau mau tukar beras mau 2 karung aja. Jangan 2 karung bang. Berapa? 4 karung, 4 karung. Waduh, 4 karung mah berat ini bang. Soalnya mereka udah nggak ternama banget tuh. Motor jadul gitu. 2.000 be, 2.000 lah jadi. Saya pikir-pikir dulu ya. Soalnya gua mau bawain apa? Tunangan sama cewek gua bang. Enggak, soalnya gue lihat kayak gini ya, ini motor nggak bagus banget, mau dibawa kemana juga. Aduh, paling bawa ini doang, ikan cuek doang, pasar. Masing-masing bisa ngangkat ini bang. Ngangkat apa? Terbang. Gua nggak butuh, gua punya helikopter sendiri kali. Yang kayak gini nggak kena banget buat gua. Terus gimana ini jadinya? Udah gini aja sekarang mah, kalau emang kalian mau jual, kepentingannya nanti saya transfer ajudan saya kalau perlu. Punya ATM enggak? Ya, enggak punya. Orang susah makanya. Nanti ajudan saya aja yang nganterin udah. Gimana sih Kir? Terus jadinya gimana? Iya udah tenang aja, ntar rekening lu masih ada kan sama gua. Iya, terus motornya ditinggal. Iya tinggal aja udah. Pulang jalan dong. Pulang ya, mau jual apa mau ngapain? Jual. Ya jual mah udah tenang aja. Di sana. Gua mau berangkat juga nih, belum ketemu sama bokin gua. Ini harganya dulu berapa? Lu minta berapa? 2? 2.000. Yaudah gua lebihin ntar jadi 1,5. Ya kurangin itu mah. Kurangin itu mah, jangan gitulah. Ya, tolong dibantu teman. Iya udah saya bantu ntar. Ya, tenang banget ntar dapat rangginang mah. Iya udah senang. Udah nggak usah salaman ah. Wah gila. Orang susah ngeri kena corona gua. Mata cemong begitu juga. Ya. Ini gua pulang juga. Ya, udah pulang ah. Udah ya. Udah kamu jalan dulu. Gua mau salin nih, mau mandi ya.